picture. Pa-picture po. Pa-picture. Pa-picture po. Thank you po. Salamat po. Thank you po. Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. One, two, three. Thank you. Thank you. Thank you, de. Thank you. Nasa kotse po eh. Oh. Hello, thank you. Welcome, welcome. Welcome. Salamat, tay. Salamat, salamat. Salamat, maraming salamat. Thank you. Ingat kayo palagi. Salamat po sa suporta nyo. Maraming salamat. Maraming salamat po. Thank you, thank you. Ay, sige na. Hello po. Hello po. Maraming salamat po. Idol moto. Pasay na lang dito, idol. Ayan, dito na lang sa kapong. Idol, sticker po. Taga dito po. Taga dito lang. Yung lang po, idol. Akala namin din. Nasa lago pa kami, idol. Pikachu! Pikachu! Thank you so much. Ano ba? Katawan 6. Mama lang sticker. Idol. Thank you. May sticker ka po? Yes. Picture kayo, ma'am. Photos. Ate, bigyan mo na lang sila. Sticker natin, wala akong sticker natin. Ang galing mo pang helmet mo. Ate, bali mo natin sa ganda natin. Video natin. Ano yan, isa ko ba yan? Ulan na!